samung tangnani. Baksa ba damra twi di, baksa ba langa hor di, baksa ba kasleng kha de. Phaibai di joto bayaro, chini samung tangnani. Baksa ba damra twi di, baksa ba langa hor di, baksa ba kasleng kha de. Phaibai di joto bayaro. Khoksa tongmili joto pungbai kha, sal bo kaui phaikha. Khoksa tongmili joto pungbai kha, sal bo kaui phaikha. Maichu bai di, dama twi da di. Maichu bai di, dama twi da di. Thangna jora sokphaikha. Phaibai di joto bayaro, chini samung tangnani. Baksa ba damra twi di, baksa ba langa hor di. Chini o je kwtal khajakmani Tiprasa Press Club, mono puila mono chini taklai bisio no chwng chengo, tai mono chini puila luku hodani bagwi chwng samung kaham hwnwi chwng khlainani bagwi yapri bari tongo, yapri seui tongo. Norok chini bagwi suri di, chwng jate thinango bisi brum brum no, tei hai kheno norok bai kubulwi, norok tei hai teibo borok tongo chini bosongni bisingo, machaya maniya bigra, borok chubachu nangwi tongo. Omtwi hai kheno chwng teibo chubai manthun. Omtwi hai khe chwngno norok chini bagwi Kaitorni thani suari sandi, suri sandi. Aswkno jotono hambai. Ono chwng chini Tiprasa Press Club ni bisingtwi kisisa Goria Ter yakhaiba chini bisi brum brumno chini Sri City o je chwng jara Hindu bosongni lukurok hwnkhe ba je Baba Goriano manilai phaio, obono kitingwino tini kisisa awan chuwan khainani chubamung je chini kwtal motha yakhaiba oro o kaisa Tiprasa Press Club khajakmani je koktwma thumnairokni kaisa motha. Hingkha khe chwng tini thik jotono oro sokphaikha Khowai hangkhorni bisingo Teliamura sub division o Son kami. Oroni lukurokno chwng kisisa chamung yakhaiba awan chuwan samna bagwi bakthani o pandao phaiwi jora ri phaikha tabuk. Norok yango nugwi mankha chini boromjwk obo Tiprasa Press Club ni secretary. Yango hwnkhe executive member, yango hwnkhe executive member. Chwng jotono adong o Tiprasa Press Club ni. Tai joto koktwma thumnai habano je chwngno oro phai logi ri phainai belai hambai. Tai kha kuphur bai teibo hambai jano khoro yakhaiba chini Tiprasa Press Club ni bisingtwi kha kuphur bai hambai jara o chubachu khlaithani yak pholoknai yakhaiba kisisa chubanai boroni chwng bumung kisisa naharno oro norok saimano, Agartala yakhaiba Rajakhor Auli o je rangchak dukan yakho phalnok je Swarno Komol. Swarno Komol ni bwkhaktwi chwng kisisa chubanani bagwi borok yak pholokha chwngno. Yagulo Mungia kamini khoroksa takhuk, khub maya gwnang Tiprasarokni bagwi Olen Debbarma, bobo haino o chubachu khlaithani yak pholokjak. Tai kaisa hinkhe oro o Khumulwngni Sonu Debbarma. Belai hambai o takhuk songno tai Swarna Kamalno bo. Hinkhe chwng tabuk baknani digi yakhaiba chubachuni digi yak pholok laiano.